Governu hakarak penaliza jornalista no média bainhira produtu jornalístiku ofende ema ruma. Maibé Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál konfirma katak bele hasai artigu ida husi proposta revizaun bainhira públiku la aseita. Daudaun ne'e mosu diskusaun iha públiku kona-ba proposta alterasaun Lei Komunikasaun Sosiál, liuliu iha artigu 38B, kona-ba responsabilidade penál, iha númeru 1 to'o númeru 7, ne'ebé tuir análize entidade balu katak atu penaliza jornalista no média sira bainhira produtu jornalístiku ofende ema ruma. Maibé bainhira entrevista ho GMN iha kuarta ne'e, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes hateten, proposta lei ne'e sei iha faze konsultasaun públiku, nune'e bainhira entidade sira la aseita sei hasai no hadi'a artigu ne'e. Ida iha be lei vijente ne'e la'o, ne'e ko'alia mós responsabilidade kriminál. Hatete, iha ne'e hatete, lei ida la'o daudaun ne'e, kriminál. Só ke la esplika kle'an. Tanba ne'e, jurista sira, hamutuk ho Konsellu Imprensa, iha diskusaun ne'ebé la'o daudaun, bele mós, ita bele muda liafuan. Bele, tanba ne'e sei iha prosesu diskusaun. Bele muda, bele muda, bele muda. Tanba iha artigu 38 ne'ebé lei ida-ne'e nian, ladún esplika klaru. Entaun, jurista sira hanoin dehan di'ak liu ita esplika klaru. Agora problema mak ne'e, diferensa entre kriminaliza ho penaliza. Loos ka lae, iha diskusaun iha públiku mós, nusá ita la uza kriminaliza, uza penaliza. Portantu, tuir esplikasaun jurídiku, portantu, rua ne'e, nia sentidu ne'e hanesan. Sentidu ne'e hanesan. Só ke bainhira mak ita uza kriminaliza, ho bainhira mak ita uza penaliza. Maibé, iha lei ida, iha artigu, iha lei vijente, lei ne'ebé vigora ne'e, iha artigu 38 ne'e, hatete dehan katak os seus autores sivíl, portantu bele responde ba iha autores, autores ne'e hanesan ema ne'ebé halo, autores iha sivíl, portantu iha sivíl ho kriminál. Maibé badak liu la esplika. Tanba ne'e maka jurista sira buka atu esplika, aumenta tan, adita tan, 38B. Ne'ebé, iha B ne'e mak esplika kle'an liu. Maibé ne'e iha proposta hela diskusaun. Bele mós iha diskusaun, governu ho Konsellu de Imprensa, bele iha fali liafuan balun ke karik bele di'ak liu. I bele mós orsida aban-bainrua diskute ho audiénsia públika ho média na'in sira, ho sosiedade sivíl, ho be sira husi universidade, karik bele mós bele muda. Portantu, ne'e hanesan proposta, be, ne'e seidauk finál. Ne'ebé, kolega sira labele sente dehan ho aumenta, adita 38B ne'e, ne'e forma de kriminalizasaun, lae, la iha. Governante ne'e mós afirma, sei la kriminaliza jornalista no média sira iha alterasaun Lei Komunikasaun Sosiál ne'e, no iha alterasaun lei ne'e, garantia nafatin liberdade imprensa no espresaun iha rai-laran. Artigu 34 lei ida agora la'o ne'e, condições de efetivação. Ne'e hatete, o direito de resposta ou retificação deve ser exercido pelo titular ou representante legal no prazo de 30 dias a contar da data da publicação ou transmissão do conteúdo alvo à resposta de retificação. Ne'e signifika katak artigu 34 ida-ne'e, direitu de resposta ou retifikasaun, ne'e mantein, la'o nafatin. Ne'e, ida-ne'e mak prinsípius báziku ba iha Kódigu Étiku Jornalizmu nian. Ne'ebé, ida-ne'e mak hatudu dehan katak públiku ne'e iha mós liberdade atu fó hanoin, fó sira espresa saida mak sira. Tanba ne'e mak ita-nia Konstituisaun fó liberdade de imprensa i liberdade de espresaun. Liberdade de espresaun ne'e komún ba ema hotu-hotu, sidadaun hotu-hotu bele hato'o. Ida tuir nia arte, nia kapasidade sira hato'o. I ida-ne'e sei nafatin. Tantu ne'e la muda. Ne'e tanba ne'e prinsípius bázikus, prinsípius prinsipais i bázikus ba iha lei komunikasaun i ba Kódigu Étiku Jornalizmu nian. Proposta revizaun Lei Komunikasaun Sosiál ne'ebé Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál nia ekipa jurídiku sira prepara, hamosu artigu sira polémiku, ne'ebé iha poténsia hamate liberdade imprensa no liberdade espresaun iha Timor-Leste, kompara ho Lei Komunikasaun Sosiál ne'ebé vigora hela, iha ne'ebé artigu 34 promove direitu hodi hatán no haloos bainhira produtu jornalístiku iha erru ruma kontra pesoál ka instituisaun balun. Enkuantu iha alterasaun Lei Komunikasaun Sosiál ne'ebé iha faze konsultasaun ne'e, iha artigu 38B, kona-ba responsabilidade penál ne'ebé destaka iha esbosu proposta lei dahuluk alterasaun ba lei númeru 5/2014, loron 19 fulan Novembru, Lei Komunikasaun Sosiál iha intensaun kriminaliza jornalista, editór, xefe redasaun, ho diretór órgaun komunikasaun sosiál. Proposta alterasaun Lei Komunikasaun Sosiál ne'ebé inisia husi SEKOMS, sei hahú halo konsultasaun públiku ho Konsellu Imprensa iha kinta semana ne'e. Hafoin ne'e sei halo mós konsultasaun ho média na'in sira, no mós editór sira, hodi rona sira-nia ideia, molok aprezenta ba Konsellu Ministru, hodi hetan aprovasaun. Agostinho da Costa, Romualdo Neves, GMN.